Idi nga rin irugi papagayam nga ibasa na iti surat lang pagayam ting Abegail iti Batok, Ilocos Norte. Sa gudahin nga iti surat papagayam kunan ito'y Dear Manong Nemy, no maminsan Manong Nemy at naangaw nga talaga ti panawen. Tano sa sinupay ti patpateg mo saan nakamit nga kayat. Kat no kaano pa'y nga awanen ti patpateg no mangipatpateg kang ka isumatan ti panakariknam nga napateg met gayam. Apay ngamin nga agbidot ti may nga tao. Apay nga nilaing nga po Diyos tagbalin nga perpekto. Kahit kumit Manong Nemy nga buray daytoy lagip ti Napalabas ko tabarbaran ko nak no may consider nga makuna nga success story. Tamay sagmat kadagit kang kanayon nga dumdungeg ka nagbuibuya. Kahit may karimot siguro dito pagkasalita nga nakmat iburay ka dito nga programa. Tamat may bati na nga adal liwliwakin pagsarmingan tibiyag kadagit ipadak nga dumungeg ka nagbuya. Imantes ti amin Manong Nemy kablawan kayo tinaragsak ka nag-asat nga oras yo dito Action Radio DCJ Silawag. Nagitipadak nga dumdumungig ka nagbibuya. Digiti sponsors kaya nagkastamatan na naroon na kayong kamanong nga si Katitimon dito nga programa. Kastuman nga rod nga rugihak Lagip ti Napalabas. Nakapanawen dagiti ubing nga isurok iti grade 3 iti eskwela nga pangisusuruak iti dayta nga malem. Oro-oro sagmaten dagiti gamit ko iti tagring cellphone ko. Saan mat ka nakapunbok Manong Nemy ti tungotawak? Sinong batak? Lalaki? Pulis ka no? Diyos ko nagsidukirak. Ano ti baga kanyak tumawawag ang pulis? Dinamag na Manong Nemy no siyak ti asawa ni Benji Turalba. Uwan ko nakbat nga dagos Manong. Kat ditoyan nga kasla dayeg ti bagi. Ditoyan nga nadayeg nga nagkintayeg ti riknak Manong Nemy di maamuak. Nga, ti asawak Manong Nemy. Na disgrasya? Na disgrasya ni Benji? Kasla na dayeg ti bagik na disgrasya kano da Benji akaduwa na ti babae ngagnagan iti Lina. Nga dayta nga Lina Manong Nemy kit kabit ni Benji kamalala na. Nadada kano iti hospitality Batak City Manong Nemy ket di mat may baga ti polis no anya iti kasasaad digiti agkamalala. Nalpasen ti panagsarita mi iti pulis nga timawag Manong Nemy ngem kasladyak pela yung maalaw ti riknak. Agkabagabaak agaslag tagtagargar dagiti lasag ko. Agsangitak. Tasin no kumati di agsangit. No pa'y idi kat naduktalak nga mismo dagiti dua da Benji ken kastamat den kinilina nakalala ilo da ngagsinsinuboy ti maysa nga restaurant. Ken inamin nga mismo ni Benji nga adda relasyon da kinilina. Ket nakariknak itintigura iti asawa. Ken pinanawan min isuna. Nga kaduak ti kakaisuna nga anak mi nga ni Joy nga 5 ti tawen na. Nga magsangitak. Nga buta adday ti peggad. Adday ti ngarab ti patay ti ama ti anak ko Manong Nemy. Diyos ko, isalakan nyo nagiti rumbing isalakan nyo. Pangasi yun Diyos ko. Pinatibker ko ti pakinakam ko masapol nga agbalinak anatibker nga umawat iti anyaman nga kinapudno. Kinitak ti cellphone ko Manong Nemy. Nga itay kat agsasarno ti panaguni na. Adon ti text nga mangipadpadamag nga nadisgrasya ti asawa. Kaya nagdamdamag nupudno ti damag nga nadisgrasya dagiti kamalala. Ti asawa ken ti kabit mo.
Imbaklay kon tibag ko Manong Nemy kalpasan na rimwara kon. Nunasken nga mga rekilaag iti tricycle nga idiretsunak iti Batak Hospital ket aramidak takayat kon ti makadanon iti ospital. Kayat kon nga maamuan no anya ti kasasaad iti duwa. Kayat ko unahin nga maamuan. Manong Nemy kabayatan nga agturong ti ospital saan nga maliklikan nga di agsubli ti Napalabas. Nagamamu kami kini Benji idi tamay sa isuna karigiti ado nga ba biyahero nga umay dumagas amangan iti restoran nga pagtrap-trabaho. Ahente isuna iti kumpanya nga gararamid ken agilako iti agas. Ahente ti agas. Inaram na kadiso iti nakaibaw ingak iti ayat nga imuna nga nariknak iti imbilang ko nga first love ko. Ni Arvin. Kahit nangasawan Manong Nemy ni Arvin, kahit nagkaubingan kami, nagkaturpusan kami elementarya ken sekundarya. Nga di pahilayang addan na limid, nga ayat amariknak ken kuana. Agay ayatak idin kini Arvin. Ngem di makadakas, gayem laeng tiwarik na nakanu para kanya. Taadakas kulaan mi nga inaram na. Nga idi adda kami niti fourth year high school kasta ori tinagsak ni Arvin nga nang padamag kanyak nga sinungbatan ni George ti panagayat na. Kasta unay tinagsak ni Arvin nga di na amo nga kasta unay met ti panakasugat iti puso. Panakasugat ti puso. Di na ngamin amo Manong Nemy nga nablabas pa yung best friend ti mariknak para ken kuana. Ti mariknak nga ayat para ken kuana ket nablablabas pa yung best friend. Narigat met Manong Nemy no siyak ti mangibaga ken kuana ti pudno nga marikriknak. Baka ad-adalaing Manong Nemy nga masaktan. Ket tunggal nagkukuyog kami nga talo siyak, Arvin ken ni Joyce ing karigatak tinagpamarang nga kasla naragsakak. Ngem kinapudno na Manong Nemy. Kang kanayon idi nga madududug ti pusok. Madugdudug ti pusok Manong. Takasano? Ipatpateg ko ni Arvin ngem best friend laeng ti pangyarigan na kanya. Madudug ti pusok ng runa no makitak ngaglin na iluda. Umapapalak idi Manong Nemy. Uwan Manong Nemy kang kanayon idi nga madudug ti pusok iti nalaos nga sakit. Nalaos nga panagselos ken nalaos nga apal. Ano sandak a makita ket nalimed ngagsangsangita. Dila amo ni Arvin nga patpateg ko isuna. Ngem ape nga ni Joyce ti kinayat na. Ini ang nagtulpos kami niti high school diya ko nagtuloy nga nagbasa kabutirigat ti panagbiyak mi. Ngem da Arvin kani Joyce ket intuloy da nagbasa siyempre idin nga nagtrabaho Manong. Nagasawa idin da Joyce kini Arvin idi tagsabat met ti dalan mi kini Benji. Nga panagasawan da Arvin kini Joyce Manong Nemy ti kasla adda nang iduron iti pusok tapno ibaw ingkon ti panagayat ko kini Benji. Nagasawa kami kini Benji, nadaan kami adagos ti anak ni suday ito ni Joy. Ket kabuta kayat ko nga matungpal de arapap kong agbarin nga maestra Manong Nemy. Nagbasa aging nga nakapagturpusak ket naipasak adagos ti board ko ken kang runahan ti amin ka nakastrekak adagos iti pangisuruak. Ti makadakas Manong Nemy ket saan nga nagbaling nga napudno ti asawak kaniyak. Naduktalak nga mismo nga dasabali nga babae ti biyag na isuday ito'y nilina. Nga inamin na mismo. Inamin na mismo Manong Nemy ni Benji. Nagpakawan idi ni Benji, pinakawan ko ngem jakon maahwat paisuna. Taawanin ti ayat amariknak kang kuana. No di ket gura, gapo iti naramid na. Ti amok idi, ket insina na day jengalina tapno may paneknek na nga tinalaos nga panagbabawi na. Ngem saan met, intultuloy dat relasyon da. Ket ita,
Na disgrasya da nga duwa iti kamalala na Manong Nemy nga dada iti ospital nga jak pay amon no anya ti kasasada. No may espalda. Wano daytan ti panawen nga ipupusay da. Langlangeb ti langit iti batog mi nga agina Manong Nemy idi maamuan mi. Nga natayen ni Benji. Saan nga nakalasat ti ama ti anak ko. Agramam meten ti kamalala na. Natahay di kiti agkamalala manong iti disgrasya. Kat mas asya nakura iti anak ko ta iso ti kang runaan nga agsagaba iti nasapa nga panakaulilan na iti ama. Mami, huwanin ni Daddy. Sinunto pa yung ti dading ko. Nga sinunto pa yung mami. Pamarayak ton ti mga arako piti anak ko Manong Nemy. Kahit tagdang nga iton dagiti sangit mi. Anak, adakmet. Adakmet siyak ni mamim. Siyak ni mamim. Siyak pa yan ti dadim. Huri no awanin ni Daddy. Mikarik anak. Saan ka nga baybayan? Ibuntun ko amin na pamateg ko kayong ka anak. Saan ka nga baybayan anak ko? Ipatpatig ka unay-unay. Iti nga kamansayag ta asawak Manong. Imay nakipagrik na ni Arvin. Imres ti bagina. Langan naman tagproblema. Kaya di makapagsalita kami na amuak na duwa ti anak da kini Joyce. Nga di kiti naganak kini Arvin ti ayan ita ti kiti ubing da. Nabayag hayaman Manong Nemy nga da ni Joyce ija Malaysia. Anabayag kanumateng nga awanin ti komunikasyon na. Iti kano construction ti pagtrabahuan ni Arvin. Nagreduar kano iti kana maestro ngem saan na nga nairwar ti board na. Kat di naman inulit tinagteki di board. Buhayin Manong Nemy no kasagano gayam iti panagproblema iti panakiasawak kini Benji. Kastamat gaya Manong Nemy di pa nagproblema ni Arvin iti pa nakiasawa na kini Joyce. Uwin Manong, awanin ni Benji tanatayin. Ket ni Arvin napukaw nawaten ni Joyce. Anya ta kita sa daytoy? Maikangkam ka di iti kondaway kini Arvin. Inam nga bulanen sipud pimusay ti asawak iti tamasang ilik ni Arvin dito'y balay iti may nga malem iti Domingo. Sinangilik akas dating Agyamankami ka nagdamamanin Agyamankami. Naliday tanumanin ka dagsan na ay. Aging gagas lang kigtutak Manong Nemy. Iti bagana kanya. Abegail. Yes. Arvin. Sikala ko maidin tinayat ko. Ana? Sikala ko man tinayat ko idi Abegail. Imbes ka ni Joyce. Kat dito'y kung impudno Manong Nemy ti pudno nga riknak kang kuha na idi. Analimed nga inayat ko itinablabas pa yung may sagayem. Nga idi taadan relasyon da kani Joyce ket matdakla ita idi nga agsasainek nga agsagsagaba nga agimimun kanu mapapal iti kinaragsag na. Imbagapay ni Arvin Manong Nemy nga inanugot na kanon uno inanugot kanon ni Joyce nga dan sa bali nga pamilya na iti Malaysia. Ason santo kanon nga agsubsubli pa dito Pilipinas. Nakakaasim at nervin, Manong. Nakakapili ti kaskin ni Joyce. No siyak nga nagpaisot inayat na. Pulos nga jak isina. Kan jak agayat ti sabali. Nilaing Arvin. Manong Nemy balbali nga nagsubli ti dati nga singed ti tunggal may sagada kami kini Arvin. Ta idi addan na surok nga makatawen di Benji. Basta bakasyon kadag kanayon da nga agama o may da dito'y balay. Nagbalinan nga nasinged ni Joy kadag iti duwa nga anak ni Arvin. Ni John, uno ni John
nga 8 taon na kini Kemli nga kasada da kini Joy. Nakaragragsak da kiti ubing bayat pa nag-aayam da. Ada amin tablet da. Pasara agbibinulod da. No damalubat. Damalubat ti tablet na. Manong Nemy. Nagigtutak idaton ni Arvin ti panagayat na kanya. Abegail. Sabi ko matasampay na lato ti amin. No awan ni din ni Joyce talagang sika. Kadita awanin ni Joyce. Sikan. I love you, Abegail. Agang-angaw ka laing Arvin. Sana agang-angaw. Di mo ko gundawain ti kinasingin ti kitubing. Kanti kinasingin tamanin. Sabali ita. Ngayon palagip na Manong Nemy nga may sakon nga balo. May sakon nga balo. Uwen. Diyak malipatan nga may sakon nga balo. Ngayon si ka nga ron. Oren ako na nga dan sa bali nga pamilya at asawa medyo Malaysia. Ngayon asawam tulad ta. Agbalinto nga baso ten yaman nga bukel nga nauneg nga relasyon ta, Arvin. Tano ko mga minta saan ka nga gagoy di. Mayat ko no kumasiyak tinayat mo. Imbes nga ni Joyce, siguro kat awang ko mati problema. Sanggari, ipapilit na mitlat tama Manong Nemy nga sampay nga naladaw ti amin ka na kami. Pasubliak kanulaeng di ti panagayat ko kenkuha na ididamo. Kat patyan na Manong Nemy, patyan na kano nga nagsublimanin di tangariknak para kenkuha na. Ngam sinupiat ko nga dagos Manong. No pa'y agprotesta ti puso. Nga ti kinapudno na Manong Nemy kat talaga nga nagsublin day di dati nga panagayat ko kini Arvin. Nagbidot ka. Nagbidot ka Arvin. Bidot ti pamatim nga nagsublin day di dati nga riknaken ka. No ididamo kat napudno nga ayat ti mariknaken ka nga nalablabas pa nga may nga nasigan gagayyem. Ngimita, kat may salaingin nga gagangang gayem, ti mariknak para ken ka. Iso nga oran no anya tararamidem, di mon malilaw pa iti pusok. Nalpasin dedi nga panawen, nga panakariknak iti napudungayat. Nalpasin. Ngem saan lang nga sisyak dalalukuyan ni Arvin, Manong Nemy, inramraman nan nga lukuyan tirik na ni Joy. Tapno ti anak ko ti mga lukoy met itirik na. Iso nga ti may sangal daw. Mami! Joy anak. Saan ka di nga mabalin nga ni Tito Arvin, tagbalin nga daddy kon? Kat da kuya John, kini Kimli, kat si kamit ti mami da? Nagmayat nga tanan niyo, mami. Saan lang kan nga Sunday, nga dada dito, datito, kuya John, kini Kimli. Everyday no kan nga dada, di gamin, mami. Ngamin na lawag ko iti anak ko Manong Nemy asaan nga mabalin. Api ka saan nga mabalin? Si bibiyag pa'y laeng. Ti ina, da John kini Kimli. Mabalin ka no. Ket pati da John kini Kimli Manong Nemy ket al-alokoyan dametrik na. Nga mami pa'y ket din tatawag da kanya. Ket dagiti tao itaglawlomi. Patsandan Manong Nemy nga danaun-uneg nga relasyon mi kini Arvin. Banaga nagdanagak. Tamaapektaran laki diti trabaho. Mestra ak Manong Nemy ket ammo ti tao asi bibiyag pa'y laing ti asawa ni Arvin. Iso ang kinasalitag ni Arvin itinaminsan nga sa sarong karda. Arvin, siya kung nagpapakasikan ka, Abegail. Sardengan na kon. Diyak kayat tagtultulo ng chismis. Kanya kahit nga may katakit trabaho. So please, isarding niyo kuman ti umumay dito balay mi.
istarding yukuman. Kinunak Manong Nemy kat napalalo tiliday ti rupa ni Arvin. Kat mariknak may ti sakit ken sa iti kauntikak. Api nga takas toy. Kasla siyak ti kang nunan nga masaktan iti dayta nga desisyon ko. Kat salsalod kita bagik no api akas toy. Api nga kang ganayon na kang magsagaba may pasagnan ka ni Arvin. Inayat ko iti na limit ngam saan nga siyak ti kinayat na ta ni Joyce. Nagsagabak idin. Hasta o ti apal kan sakit amarikriknak numakasta nga makita kini nga nakalala ilod. Nasaktan ti pusok gabatasan nga siyak ti inasawa na. Itakit din. Masaksak talak manen. Gabota mo ti Diyos Manong Nemy no kasano ti panagayat ko kini Arvin. Ngam samet nga rod nga mabalin. Si bibiyag pailaing ti asawa ni Arvin. Diyak kayat nga may katak iti trabaho. Diyak kayat nga may moralak Manong Nemy. Hanyamat hindi kasgasat ko kinunkunak. Nga masapol. Masapol nga ibturak ti amin. Isungin tuloy ko lang ti desisyon ko. Saan kayon nga agpakpakita pa'y Arvin pangasim? Saan kayon nga umay? Uwan na Manong Nemy na sakit tag desisyon. Iti pa lang ibagak kani Arvin nga sandanton nga agpakpakita. Kaya damdamagik iti bagik apay akastoy. Tibiyag ko kinayat. Idi kadagay ayatak iti nalimad kani Arvin ngam saan ba't na siyak ti patpatig na. Nadaan kami ng padpada ti asawa. Naging ka nabaluak. Ngam isukit si bibiyag pailaing ti asawa na no payadan sa bali nga pamilya na. Ngayta, kadagay ayat kanyak. Agay ayatan kanyak. Ti lalaking imunang hinayat ko. Nga agay ayatak met kagkwala. Ngam salmatan nga mabalin kapatabaso iti Diyos ken maipalit iti dintek iti tao. Api kami nakastoy Manong. Kaya di tasaanin nga umay pahi di kiti agama dito'y balay. Malmal day meten ti anak ko. Nga ores siya kat kaslawan meten ti kompleto. Saan meten na kompleto ti aldaw kanyak. Takinapudno na Manong. Kat nagbalin meten nga napatig kanyak. Nagbalin matan Manong Nemy nga napatig kanyak digiti do nga anak ni Arvin. Kadadahan digiti gondaway nga gring ti cellphone ko. Nga ni Arvin ti tumutawag. Hello Arvin. Apay? Ada kanidakas ka napasamak ka na gitubin. Abegail. Masakit ni Kimli. Kang ganayon nga bagbaga na kakabsat. O may dito na malayo. Ngimsan nga mabalin ko nakmet. Kaya't dagit anak ko ti umay dito malayo. Pakailiw da ni Joy. Kailiw da ka dagit anak ko. Ngimsan nga mabalin ko na. Gabuta sa mo mata kayat. Arvin. Mabaling ko ka din nga kasarita ni Kimli. Isuda ni John. Taore man lang mabain iti cellphone kan makasarita kita. Mabalin. Kaya't pinagsinublat ko nga roda kinasarita digiti dua Manong Nemy. Hello? Mami Abegail. Ape nga sana na kayat ni Daddy nga umay kami dito. Iparit mo kano. Sana ka din kay kayat kinimanong ko nga June. Ha, Mami? Kuha, anak. Love kayo nga kapsat. Love na kayo ni Joy. Ang kuha, busy ak. Ado ti trabaho nga ikamakam ko. Iso nga, di kayo pala masangon ko ha. Bayan nyo. Bayan tano, adanton na pinta sa kundaway. Umay kayong tumanin. Wano,
Da kami maten kini Joy, ti umay titayan nyo. Ha? Peso? Owen. Ororayek na itang agundaway mami. Ororayek. Owen. Ibagayo ngamin kini daddy yo. Nga pagawidan na ni mami yo. Ken i-pray yo kini Lord. Asabi ko matagawidan ni mami yo. Owen anak ko. Dahil kang kanayon nyo kumang idaw-dawat kini Apo Diyos. Nga sabi ko matagsublin, ididandayo ni mami yo. Sabi ko Manong Nemy ka na kita ibagbag akit adada nga siyak man yung timasaktan. Ang pagkakait ko ngagsubli ni Joyce ididanada. Saan ko man ngagsubsubli? Dahil ko man kadandan na ni Joyce ita ti mang paanal ti kasarda tapno nawayan ni Arvin. Nawaya ko man tapno na kami kumamatan tagasawa kay ni Arvin. Uwain Manong Nemy kasta ti daw dawat ko ang sapay ko matamaanal ti kalay sa da Joyce kay ni Arvin. Adon ti nang yumanak dahito yung takala problema Manong Nemy dagiti nakadnakanyak kakabsat ko, dagiti gagayyem ko, dagiti padak nga mangisurusuro. Adag ko na Manong Nemy nga maawatan nga tamat ni Apo Diyos ti sitwasyon mi. Nga nakasaganak kano nga mangisakripisyo ang mapukaw ko ti trabaho. Ket mabalin basta, tinasket ket matungpal ti mandar ti puso. Ken tapno, agragsak kami kini Arvin. Kentap no gragsak meten di kiduping. Manong Nemy. Ket kabote kalikagum unay di kiduping nga makapag oray maminsala itunggal lawas ket pinulubusak manin di kiti aggaama nga umay dito'y balay tunggal bakasyon. Ket danda ni Jakor matapal tiriknak Manong. Dandi ang bumigayan tiriknak. Kahit kun nga rakupin Arvin. Yung karigatak pa lang tinirad ti amin. At adigiti kundaway no kasta nga umay da Arvin Manong Nemy kat kayat nak nga corner. Arvin pangasim. Amok nga amom nga iti kanito nga arakupan nak nga agkan nak bumigayak. Ngayon saan ko Arvin please. Dengkang ba't no ka Manong Nemy ni Arvin di pa nagpagpakasik Manong Nemy. Aging kang iti may isang aldaho Manong Nemy nagring ti cellphone ko ni Arvin tumatawag. Hello Arvin? Ada ka di manindakis nga pasama tigit anak mo? Good news. Good news. Ano ti good news? Nasang ilik ti asawa kan ti asawa na. Ha? Ni Joyce sa dada? When? Isuda ka nung tagastos ti panakaanal ti kalay sami. Kit mo sawan. Pinagana po Diyos ti karkararag ko. Tapay, isu ka ti karkararag mo. Uwan. Numaminsan iba kapag hindi namatayin ni Joyce ang haan ko nak. Panakaanal ti kasardat kayat ko kuna. Nakasaysay ito ni Apo Diyos. Kadinsaan nga mabayag. Mapurbaran dun ti amin. Kat may dandan dun ti waya-waya. Sikakin siyak metlaing. Oh, Abegail. Iso nga ti sumaruno nga Sabado Manong Nemy imay manende kiti agama. Kat kastaw na ti panagiin na rakop Manong Nemy de kiti anak bi. Ni Joy, astamatan ka da June, ken ni Kimli. Nasimublat kami mat nga naginarakop Manong Nemy kini Arvin. Hindi mo lamong hindi pa lagbas-basa ti high school kat nabayag idin nga tartargagayak nga arakopen na kan marakop kami. Mabaling ka din, mabalinin. Gabuta, madama nga mapras-prases ti annulment. Yung sabi nga mabalinin. Iso, akor ka, di kita ubing, mga nos. Saan na makadisturbo. Gabuta, mayatin ti pa nag-aayam da, umekan. Ito, iti kwartom. Iti kwarto ta. Takayat ko, dito ito tiwagyanan ti amin. Ha? Oo, matibalay mi. Napiyaka na kayo, tadabalay mo. Anda na balay nga, impatakder de asawa.
Manong Nemy permi nga naipan iti iliw ti tunggal may sakada kami kani Arvin. Kakabagayam Manong Nemy dinay kari ngagkatuluyan iti tungpal biyag. My first love Manong Nemy. Sakmet kano idi talaga nga umuna kong mga ayaten ni Arvin ng dinamon di na maawatan. Taadad na ako sunada na kano ni Joyce. Nagbidot ha. Sana kita nagbidot. Oh, Abegail. Manong Nemy, naramarawan akmanten dagiti agek kanarakop ti may nga lalaki tadamot idinasawak manong ngim kasla agdadamo aklaon nga makarik na kaarakop kanagek ti may nga lalaki sa balilagaya Manong Nemy tirik na ngano talagang ipatpatig mo ken mangipatpatig ken kakirisot mang lailo ken ka ibang iba sabsabali ako na naggalay sa kam nga rod Manong Nemy kini Arvin idita talaga napaneknekan ka na dan mapakakitaan nga naanalan tikalay sa The Joyce kini Arvin nakaragragsak kami kastamat ka naragsak da kidag kakabsat ni John da Kemli kastamat ang kini Joy Manong Nemy adu da kitay agbilbilib iti kinasinged di kiti agkakabsat permi nga isuda nga tanti kasisingedan nga kakabsat gabot na di mi pa'y pulos na pautan nga nagkaapa uno anyaman nga susik tinagbabaitan na kami tinagtinulong Manong Nemy kini Arvin nga nangisakan iti panakmasakbayan da imo na nga naggraduar ni John iti kurso na nga engineering simublat Manong Nemy di kitay agkasadar nga Kimli kan Joy nursing da nga agpadpada Manong Nemy so nga nadaan kami ti may isang engineer kan duwa nga nurse nga anak mi adda asawan Manong Nemy ni John adda pa yung duwa nga puko mi kan kuwana idinto tani Kimli kat adda sa Canada agtrabaho ti may isang ospital kas nurse ni dinto Manong Nemy tani Joy nga anak ko kadada iti provincial hospital dito probinsya nga adamaten boyfriend kastamatan kaniya Kimli ket posible Manong Nemy nga within this year or next year agsaron tumaten nga agasawa dagiti agkapsat makunak Manong Nemy nga nimbaligyan daytoy nga pakasalita agsipud ta da kami mitlaeng kini Arvin ti first love ko nga siyak man idi ti talaga nga imuna ngayon ayat na naman pa isa nga siyak di muna nga nubya kan asawa na dito nga ron ti pagkasalita Manong Nemy kanagyaman naglaunay ti anos mo nga nangibasa at sabi ko tadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarbingan ti biyag kanagidipata kanimngeg kan nagbuya more power to your program Manong and God bless toy nga tagyaman nga pagaya mo Abegail, iti Badok Ilocos Norte.